Porteng kan aja tong don pot kurbang tu paji riglo. Lapen pini press conference along nitum citong rapet aku kongkateron sangho lapen ku nikonjo kathar lapen rup sing inti lapen aku dicari kro nitum pini nang tum han matenang tum mangno pen birta ke pangda kangtung lam thel lahan lo damtang ni thom aprang Guwahati pen ke paklang pon isi asamis birta pangda alolong atheglong je hadak la puson hano ketok man ke do alang li turam rong hang karbeng long autonomous council CEM alang li asoko methang ke do hem ke chikim along abarim song trok atum ekot ke chetok ahut nang kelle atangka kuti pharo popen ahso atangka khoros phalang no et pensi hem chikim det pula so akoi ke bang naputhak si nilitum tanang tum pan hang pen lam klar ping tung lasi CEM Dr. Turam rong hang ke hai alang dia suku hem ke chikim along karbi song trok abarim risim ke ora song atum ben kacetok alam don karbi ekot ben thangnat kacerap ave lapen laso akoi kipike APSLC joining tikathar alangli atuma affection ben silaso akoi kipi ta silaso akoi kipi alam te puthak ke nilitum abarim song trok atum ben kipugang tung bangelake angkur gawe alam apen lake aning amethang se ke pahan chatap pusin nilitum ke koi thibji apen ke lahai karbi ekot aphan la puson nongno ke jo labang ke alang letum karbi ekot aputhak klar dak alam the kelong le pot pusinili puntung asin nang litum angno pen la karbi ekot along non am hala karbi ekot ka chetok ahut ke paching thurji aparman kuti suri si gomeno bindaben kuti pharo pola pen gomeno asamen kuti pharo po hala hai nang nange panong pe tangka pen PPC ke khorosma labangso astaya kambang PSLC joining tikathar aru atum klardak kachini ka ve potsi ini lapuson kalili kalang lang pasilur don tur kalili kalang lang ka khinde don mate lapuson ke pangdak tap alam ke paklang pusi nilitum puingtung apenang tuma ngabir ahin pen media ahin pen nilitum lam te paklang tung lahan lo je non amat government of India atum kuti pharo po atangka pen non kam sai kam claim bom lake dak difu post office la pen university an land Portland aso atowar pan ke panong ke lake 105 crore aso sign on claim bom lo lapen ke 55% an akam non claiming bom lo lapen laso akam 105 crore ang bong pen kuti dikebra narkep an bang ke non running bill po hisap pipon lo autonomous council tum nil tum long pen record ke long atenge lapen isi bang ke hamren taunar lo towara so sa laso kopilo ke pamitu improvement or hamren taun internal road aso farman ta 62 crore atangka dengkon lo lapen laso angbo kam ke 71% tangpon lo lapen ke tangka ke entang lake kuti thongke ba isi ana tangka bangke running bill paisap long tang lo la silada ke komane hem kachi kimalong karbi ekot apen tangka nang kele kuti pharo pho khoros det bine paludun chok alam thangnat ake klang ave la silla henlo ngom nili nang tang no pangda kalam thela an henlo lapen ke nili PSLC jai kathar aro tum apan pachini ang alam thela henlo jong sinang tum karbi ekot alam the putha klar dak kachini je akenang sodo pote jada portame nili long hai document nili sop ado gawe CBF sido jo la sil hai ko PC scheme ke deng ponma kupi sinon status present status kupi mal hailam te aputhak nilong longji kado ka dokumen do asi klardak pen nilinang tama angno we beta kapangdak ponje pan nilinang tano klardak pen thanik lo asilalo
alang litum theglong lo kalili kalang lang akoy gipi je la so akoy gipi bang kalang tum rap cari ale ke chu NG pansi la so akoy gipi ta pusi puji la pen ni lang tum han sodak pen pininang tum media hoi pen ipugang tum mang la han lo political ale ke chu NG pan political aing han alang kachar si ji pan ke nilitum la song trok abarem resim ko da song atom pan karbi ekor apan nang tum pajiju pon lok asai bangke en pon veri tapi nilitum batai ke nilitum cicak verve nasalam te bang nang litum APSRC donin tiga thar aropan sodak pen pachini tung lapen ke alang litum la anivang ame thang asok abui kangrai mate alang to APSLC jai thar aro tum anivang mate alang litum ma supporter atum BJP long kaching bedun bang suri timit me pin pen BJP long kaching bedun so join it tong alang litum kopilol ho kematha kisung nang mata alang litum ke bang jelang apor ho pisi manjima ulhai kematha kisung join it tong kalili kalang lang ke patam pakdam ke pasilur dun ka khinde dun ka hili dun ngelhai asai kedeng ma pusin nili alang teman arjun tong apen lapuson rat apan ke pamang hu apen lapuson rat apan kalili kalang lang media pen ke pangdak lahai bang kenang tum ington nangji apen nang tum ninje dame ratari kupi pimanang tum kici puji lapu kaci hilin ninje tame sida mela anil tum song trok atum apan kupilo paropon klok pen kalili kalang lang ke pahan cha ke pacang tab je bangke ke rang jelang ani bangke nili tum cecak ce lapen ke nilinang tum han puji lahan lo hak ke bang mane ke ching si 2021 September ceklo tarik pri pentanil tum recorded pentanang tum la ke kham ke se bang bom lapen nil tum la nani ta nang tum han lapu kupilo hangat na nil tum sodak lapuson nang tum han lam klar nang ipidun pini puson tan tum ekdong le sta lapuson ave bang ke nil tum cecak ce lapen nang tum cepak lang daktame kupisi ning hang ba nang tum de pini karbi ko da pam nang tum ning dog de ge pubamita munang tum 44 sit nang klang lo poteng munang tum cepati din ma cepati dum de ma hala dani tum nang langji nang tum pini ke khamke chon rock pini nang tum karbi ko pan kalili nang tum nang pache thang pila tem chon rock pasi munang langi nang tum ham je munang tum ke political pathude da party pinak panang tum ta mo 2007 27 jong se MSC election na hodlo potenang tum ang cipati dunima cipati dunde mala so ang tum chokche playing play ledam de bunan ke kham khebe tum nang langi mu har so por nang tum kacipate long klam nang tum dojima ema lasi nang tum na puson kalili lang rat han pamang humang ke tonon apen ke karbiang long ke thirklu kamon sam ketang ni boma hot nang tum laso mon sam ke do boma adimalong nang tum pachi hodun dari lapen ke nilitu mamata song throk abarem hisin ko song tumata mon sam ke phalang noi fan pini majok ta nilitum pini eklem pa ave lo en order ne patikuk lo en order nilitum ke pa phuk ke phalang no nilitum ave nilitum da labang solong ria long kupima constitution kupima lo en order la sinin da ko chepsino ne ko domo nang tum mata kalili kalang lang adak mon sam ke dobo madim long ke khamke nang tum kalili lang protest nang tum kalili lang isu en pen na puson monsam ke phalang no pen bangke cepa helu nang ji pusin ini nang temhan point to nang tum song drop MS mate kontak cetok pen UDP lo kecun kan pen UDP lo kecun celang pen nong soan dengan lo MOS 2021 mate karbi ekor pusi government ke recognize nasina bangso akarbi ekor along ko picun ce bangke hokpet la bangso MOS kipacun dia sailong bangke 125th Constitution Amendment along si kadok ave bachera planks dolo asiani si nang tum da chinilo April chiklo 17 na nilitum hadak tar lang so kajeno happy guest house long chief minister pen nilitum close nilitum hadak MOS mate la karbi ekor da pothak chingbai lo apen ke kadok ave ke la 125th Constitution Amendment na bill long do la so bill ke Assam government pen bang ke thang ke kham ke kahilia be pin pen si clearance pilo apen ke Meghalaya pen da choklo pusipu Mizoram pen choklo pusipu la si asapu
Mana lir lakason ke dolang laki hala Manik Saha Tripura la pen ke produt debo Burma atom ada Tripura Autonomous Council along na sabu ke ceton te do cetlang hala so ceton lo pulote prabjin pen na non ke bang jilang ke phang o kapor hoda session ada parliament long ke phang o kapor session along les lo pulote prabjin pen karbi court aputhak alamrai mate ke cedon ang thek bangke prabjin pen kichu nang thek bangke theklong po puse ini nang temang no pangdak to Nanti Karbiang Autonomous Council CM di dalam nanti corruption dan currency akan kecil itu. Kalau sebut ini juga ni nama itu pasti nanti tu song drop kuitan itu lah masuk corruption dan currency CM yang kecil itu alam. Nila corruption claim bangke nil tungke tema nang nap mun nil nap budak ni athema lada ke government of India la pen government of Assam tenta investigation agency do investigation ke agency do government of India puno government of Assam puno la halang litum sibang ritar libji ilitum ba komane opposition atum akoy kipi apothak ke lake chokchi lage apen ke investigation along si jata claim pen CM ke hai mata kaita ningje verlo je ED kali CBI le inquiry sistem alang li 100% cooperation ji pesalang li media no ta ave ke than paklar tang lo asila so phike kaprek nilitum ta ke jong nun oji ke helin oji alam thebang ke avelo posi nilutna puji Jadi mani tu song semi himpel berapa sekarang mungkin ni tapi pengju langsung himpel kan sekarang tu. Oke sebelah seperti song non bangke investigation sebang lo kenan tiba song bari dengan itu pilih ting nomor tu bahasa sekarang. Kali kat hemprek kache song mangan nilitum ke inton koklo pu abang ke nilitum pute la pen nilitum karbi ekor long mata hemprek hang helu bhadak no hokta ketok dakabe apen demokrasi pen suluk sodak kalipin ben akache song along madulong tame nilitum cerap donji jong se Bharatiya Janata Party atum sitame ing samjin pen statehood akehang mate yo dak hemprek hang cycling bom dalang tungtat nitung 100% support ji komane kapre katum dongsi ini kaskom atum le claim pustame kaskom tulong tanil tungke kerang jilang apora claim donji la peng dam tang aporta tum hot pen ke jointly hadak tum ramlila maidan dame dhorna lahaya saita ke claim dam tunda jlong thaipo chirap donji la pen madhu song sitame গণতান্ত্রিক mate demokrasi ateng pen dongsi ke hang atulong amke nilitum non amda chirap donji Acha cuwa kabiaron bari nula sam chibisa pindu tika autonomous tira langkar jumbat nakuhan kuki mana iki sabina ilaplu sini gen ko subi subi lake alangli giningje baka hoklo dak kaprek ai state nong ka ve hormuta pini medical college punon veterinary college punon prabjin pen nilitum dopo apendak agriculture college sita mena prabjin pen bajar on dengpona lo dopo sainik school tame dopo pen kaprek Ladak road and infrastructure ban dang lo kaprek kaching tu rasai jong si langdam prote kopilo nang state along ke donang jia son anke pini Karbiang Long Autonomous Council angkang arlo Karbiang Long apen west Karbiang Long angkang arlo du etlo hala so pan langdam si ini ke ongdung state long ke donang jia hormu anke except law and order pena baharan ke ongdung dak infrastructure la ba kenang sot anke dak dulu hala so pen langdam si kedam tang apor hot chief minister ras lapuson si keningje pu pusen nili puintung kedam tang apor ho nanti bukan di kasungong election lo council election lo election nanti some proper induk pada select one national ke bangsi dana orang MSC sam election pada laso aputhak nil tumhan political accommodation polam hai political accommodation polam bangke non anta nil tum kachingwai chingsai ang ajai meglong sidola lapen ke damtang non herjong jang mia cheklo la Petroxiani chief minister pen nil tum tula arsibjit akachingwai hot chief minister amata nil tumhan sining ke thenang pitekang lo je kirang jilang aporani hot hauraghat election ahot pen sini tumhan lapuson political awai
mana hong jai long kerang ji atau nang thupu polam the lang li ning ke the nang piteka asila so ning ke the nilitum deng ponsi non alang li pansi nilitum chong hong lo lepen na so long da karbeno ton mas council CM akhai Dr. Turam Ronghang alang li stame nang cerap cetodun popo nilitum ning the parlo